horas madita saluna amanami nanginanami alana yang masuk ma proses ini paropua dohot panitia pinangido matuhita asa jongjong mahita diingat tabi. Salam. Hamisian Seksi Perempuan HKBP Depok 2 mengucapkan selamat Paskama Tuhita Sudena Moliate. Hudul Mahamu.
Selamat Paskah madihita sasude. Bongot ma parminggota marende mahita sian buku ede nomor 33 ayat sadat sahat tu ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariondol na dijadihon ni Jehoba, marolopolop jalamarlas ni roha mahita disi, batu naung binolokkon ni akapad de bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehoba doi, halongangat doi, anggo di matata. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mulyati dohami tuho, ala ditaluon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheon mi, dang pola mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian haholomot tuhatiron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargugui mahami mamuji dohot manguloi ho ari-ari, pasangap poko di bagasan haporseon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Tuhan Yesus,
tatangihon ma patik ni debata ima sian sada Korin onom ayat 20. Ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu madebata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite ton di muna ay debata do napunay ima sahatna atong kerap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati kuran nami. Da mangasahon asini roham da godangido. Say asi maroham mida sandok bangso nami. Sesa madosa nami saluhutna. Say sungguli marohanami. Asa mubarohadot pangalahonami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo hami. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan di dosa. Para siroha jala pardenggan basa do jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hombar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hombar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka nama kabiari ibana hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin.
Marede punguan kur inahanna.
Ibatangihon mahatani debata, turpuk epistel di hari Minggu, pesta Paskah parjoloon, tersurat di Pesalmen 100 ayat 1 ayat 5, tajahama marsikat soring. Ende sian si David, puji ma Jahoba ale tondiku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Jahoba ale tondiku, jala unang tung halupahon dengan ibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum akasahitmu sudena, Ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana martupal hotuhor dengan basa dohot asiniroha. ibana pamahap roham marhite-hite dengan basa, asa mulak posoho, songon pidong raja wali, ido sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jala naupiopsa, amin. Marede punguan kur paropuan Kamis.
maha tidakkon maha porseautai, songon na hina tidakkon ni dongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana di tubuhan ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguman ni silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banuato rudung tanom, na mula mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa di simai bana pai mamlak sogok tanoon, mangumi halat na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato penyalak Kristen akan nabadia, doh dia sesaan dosa, doh dia taina mandok, mula mangolu sogok daging ni halak nang mate, doh dihangoluan nasora sudah. Amin. Marede punguan kur Deborah.
Tabegema ting-ting namasa di huriata di bagas saminggon. Titing Huria HKBP Depok 2 Resort Depok 2. Rumawi sada berita khusus. Sada goar ni minggu. Sadarion minggu 17 April 2022 ima parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang pesta Paskah na parjolo. Jala topik ni jamita nunga hehe Jesusi. 2. Parmingguon Paskah dohot parheheon paropuan. Di hari Minggu sadarion di patupa huriata do parmingguon ari Paskah na parjolo ima parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus sekaligus parheheon punguan paropuan HKBP Depok 2. Jala di pukul 10.07 WIB manang jam 5 sore tong do di patupa huriata parmingguon Paskah parjolo. Pinangido asaria maruas lau madohoti parmingguon Paskai. Tolu papungu pelean tujolo ima tu kategorial paropuan HKBP. Di minggu sadarion dung sidung jamita papungu pelean tujolo dihita tu ulaun kategorial paropuan HKBP. Sai di pasu-pasu debatama aka ulaun nadenggan naung tapatupa. 4. Pertanggiangan Paskah na paduahon. A. Marsogot hari Senin tanggal 10 April 2022 pukul siawib. Maringalan di gerejaon di patupa huriata do parmingguon paduahon manang Paskah kedua parningotan ni haeheon ni Tuhan Yesus Kristus. Laos di patupa madisi marulaon nabadia tu aka amanami inanami lansia. Doho na somat dohoti ulaun nabadia ditiki ari hamamate ni Tuhan Yesus. B. Dung sidung parmingguoni di patupa seksi paropuado pembagian hadiah tu aka pemenang lomba pra parheheon paropuan. 5. Varia koinonia. A. Seksi sekolah minggu. Di hari Minggu sadarion 17 April 2022 pukul siawib di patupa huriata do parmingguon di sekolah minggu secara tatap muka tu yana kota kelas sada SD saha tu kelas 4 SD. 2. Di hari Minggu 24 April 2022 pukul siawib di patupa huriata do parmingguon di sekolah minggu secara tatap muka tu yana kota kelas sada SD saha tu kelas 8 SMP. B. Parmingguan remaja. Di hari Minggu 24 April 2022 pukul 15.30 WIB. Di patupa huriata do parmingguan tu yana kota remaja secara tatap muka maringanan di gerejaon. Pinangido matu sude yana kota remaja asaria madohoti parmingguoni. C. Perubahan jadwal perayaan Paskah remaja. Perayaan Paskah ni anak kota remaja na semula dirancanahon di patupa di hari Sabtu 30 April 2022 maringanan di studio alam TVRI di patupa ma gabe tu tanggal 5 Mei 2022 maringanan di gerejaon doho tema Where is the love? Love is Jesus. Sada Yohanes 4 ayat 8. PHD Manang PA Naposobulung. Di hari Sabtu 20 April 2022 pukul 10.07 WIB maringanan di gerejaon di patupa huriata do PA tu Naposobulung. Pinangido asaria Naposobulung di huriata lahomad dohoti PHD Manang PAI. Di hari Minggu sadarion 17 April 2022 pukul 10 siawib. Seksi Naposobulung ni huriata naing patupahon kegiatan olahraga futsal. Tuside Naposobulung na berminat boy ma menghubungi langsung pengurus di seksi Naposobulung.
PHD Manang PA Seksi Paropuan. Di hari Kamis 21 April 2022 pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado PHD Gabungan Paropuan Maringana di Gerejaon. Pinangido Asaria Seksi Paropuan di Huriat Talau Dohoti PHD Manang PAI. PHD PA Seksi Ama. Di hari Jumat 22 April 2022 pukul 10 siang WIB Manang sebelum latihan KOR di Patupa Huriat Tado PHD PA tu Seksi Ama Maringanan di Gerejaon. Pinangido Asaria Maama na adong di Huriat Taon Laho Madohotisa. PHD Manang PAD PA Seksi Lansia. Di hari Rabu 20 April 2022 pukul siang di Patupa Huriat Tado PHD PA de Lansia Maringanan di Gerejaon. Pinangido Asaria Malansia di Huriata Laho Madohoti PAI. Onong Faria Marturia. Perekrutan anggota di seksi musik. Di hari Koton Huriat Tado Laho Manabai anggota di seksi musik khususnya musik tiup, dohot organ, dohot persyaratan, memiliki pengetahuan dasar akan musik, mempunyai komitmen dalam pelayanan. B. Perekrutan anggota song leader. Di hari Koton Huriat Tado Manabai anggota song leader dohot persyaratan berusia 17 sampai 35 tahun, memahami not dengan baik, dapat bernyanyi dengan baik, memiliki dan mengembangkan perbendaharaan lagu buku ND maupun buku nyanyian HKBP. Pinangido Turuas Narade Laho melayani di seksi musik, Boima menghubungi kontak person Brian Silaban atau Dewan Seksi Musik. Pelatihan Evangelium Explosion for Generation EE4G di Patupa Sesi Pekabaran Injil atau Seding di Huriat Tado pelatihan Evangelium Explosion for Veneziation tu akayana kota parguru malua taringo tu partikian naboi mata jaha di warta nau sahat tu hitabe. Varia Diakoni. Program vaksinasi swadaya atau sentra vaksinasi Laho mendukung program di pemerintah tu pencegahan COVID-19, Huriata melalui kerjasama di seksi kesehatan HKBP Depok 2, Dohot Polsek Sukmajaya, naik Patupahon program vaksinasi turuas. Di Patupa Mei di hari Minggu 24 April 2022 pukul 10 sada 30 WIB, Manang dung sidung permingguan menugut, Maringanan di Gerejaon, dohok persyaratan, sada fotokopi KTP tu nama umur 10 tahun tu gijang, remaja sampai dengan lansia. Fotokopi kartu keluarga tu dak dana sian umur 6 tahun, sahatu 10 sada tahun. Jenis vaksin na di Patupa ima, vaksin ke-1 AstraZeneca tu nama umur 10 tahun tu gijang, remaja sampai lansia. Vaksin kedua Sinovac untuk umur 6 sampai 11 tahun. Vaksin booster AstraZeneca tu nama umur 10 tahun tu gijang, remaja manang lansia. Dohok syarat nunga memiliki tiket vaksin napa tuluhon manang jarak 3 bulan dung madapok vaksin napa 2 hon. Turuas nanaing madapot vaksin, Boima mendaftar hon tu seksi kesehatan di Huriata. Pertanyaan sektor. Di hari Selasa 10 April 2022 pukul 10 siang WIB, di Patupa Huriata do pertanyaan sektor di Sektor Sada Moria, Maringana di Gedung Serbaguna Baru, nama Jabui Ima, keluarga Insinyur M. Manik, Sintua D. Boru Nainggolan. Sektor Sia, Manang Sektor Bethlehem, Maringana di Gedung Serbaguna Lama, nama Jabui Ima,
Situa SM Simarmata Boru Siagian. Di hari Rabu 20 April 2022 pukul 10 siawib di Patupa di sektor Pitu Karmel, Maringanan di ruang serbaguna baru, nama Jabui Ima keluarga BB Hutapea Boru Pasaribu. Sektor Walu Hermon di Bagasni keluarga Linda Nababan Jalan Mandai. Pinangido Asariama Ruas na adong di sektori Laho Madohoti Partangyangan sektori. Romawe 2. Warta keuangan. Pemasukan dan pengeluaran dalam minggu ini. Pemasukan untuk huria Rp56.933.600, pengeluaran tuhuria Rp17.626.200. Pemasukan tu pembangunan kosong, pengeluaran kosong. Pemasukan tu diakoni sosial godangna Rp2.510.000. Untuk pengeluaran tu diakoni sosial godangna Rp600.000. Pemasukan tu pusat HKBP Rp632.700. Pemasukan manang pengeluaran tu pusat kosong. Jumlah pemasukan Rp100.196.300. Jumlah pengeluaran Rp10.226.200. Saya di paso-paso Tuhan tama akapeliani nang ulau duhuriaon bai sangap di guarna jalalas niroha di hita ruasna. Akatiting na sojina hahon boy mata jaha di warta na usaha tuhita. Songoni masaha ni titing di huriata di bagasan na samingguon. Moliate. Mandok hata sian Ketua Umum Paropuan Huria Nyonya Situa Simarmata Boru Siregar. Salam buat kita semua. Selamat Paskah Madihita Saluhudna. Yang kami hormati Amang Uluan, Amang Pendeta Adi Manalu beserta Inang. Yang kami hormati Amang Pendeta F.E. Siahaan beserta Inang. Yang kami hormati Amang Inang yang hadir di gereja ini maupun yang beribadah di rumah. Yang kami sayangi anak-anak kami dari sekolah minggu, balita, remaja, dan Naposobulung. Kita mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, yang mana pada saat ini kita diberikan kesehatan dan berkat yang melimpah. Hingga hari ini kita boleh merayakan kebangkitan Kristus Tuhan Yesus, telah bangkit menang mengalahkan maut. Tema Parheon Poropuan saat ini diambil dari Filipi 2 ayat 2b. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu jiwa dan satu tujuan. Dengan subtema, Poropuan HKBP Depok 2 terpanggil menjadi Soripadana Patta Semaroha yang tidak mencari kepentingan diri masing-masing maupun puji-pujian yang sia-sia. Kami selaku Ketua Seksi Poropuan menghimbau kepada setiap poropuan yang sudah menikah maupun yang dewasa untuk ambil bagian mengikuti PHD maupun PA yang selalu Huria adakan di hari Kamis pukul 6 sore agar kita mengenal dan lebih mengerti tentang isi firman Tuhan. Kami minta untuk sebelum kita merayakan Parheon, Seksi Poropuan mengadakan pra-Parheon dan juga bakti. Acara yang kami lakukan adalah perlombaan aplikasi sulam menyelam, 2 masak ikanan tinobur, 3 pesenso. Dengan mengangkat ulos batang, kami mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh poropuan yang ada di sektor yang ikut ambil bagian dengan antusias
Para peserta menunjukkan talentanya yang luar biasa. Semoga untuk tahun-tahun ke depan kita boleh melakukannya kembali dengan tujuan memuliakan nama Tuhan dan lebih mengenal sesama perempuan yang ada di Huria ini. Kami juga mengucapkan banyak terima kasih kepada Amang Pendeta Uluan dan Amang Pendeta Siahaan beserta Inang, juga Amang Dewan dan Paniroi yang selalu mendukung program seksi perempuan selama ini. Semoga Amang Inang selalu sehat dan panjang umur. Kita tetap berdoa, semoga pandemi 19 ini hilang dari bumi pertiwi, agar kita boleh melaksanakan tugas kita masing-masing tanpa rasa takut. Seperti yang telah kita ketahui, tahun ini adalah tahun kesehatian yang ditetapkan oleh HKBP. Banyak hal yang bisa kita capai apabila kita sehati sepikir. Walau terkadang perbedaan pendapat pasti ada, tetapi kesehatian dapat mengalahkan perpecahan. Mari kita saling mengasihi dan memaafkan. Adapun program seksi perempuan tahun ini adalah kunjungan kasih ke Bonapasugit. Untuk ini kami mengharapkan setiap perempuan boleh ikut serta di kunjungan kasih tersebut. Akhir kata dari kami mengucapkan banyak terima kasih. Apabila ada kata saya yang kurang berkenan, kami mohon dimaafkan. Sekali lagi kami mengucapkan selamat Paskah dan selamat Parhehon buat perempuan. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Maredeko.
Doa syafaat sian inang Nyonya Sutahayan Boru Siboya. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa yang di surga, Allah yang kami kenal di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami bersyukur karena pada hari ini kami boleh berkumpul di gereja ini untuk memuji dan memuliakan Engkau dalam suasana Paskah. Bapa di surga, di dalam sukacita kami merayakan Paskah, kami datang ke hadirat-Mu, memohon berkat dan penyertaan-Mu. Terima kasih Tuhan, karena di dalam semangat dan sukacita Paskah ini, kami juga boleh melaksanakan kegiatan Parheheon Perempuan sebagai bentuk sukacita kami dan upaya menggelorakan kembali semangat pelayanan dan persatuan di kalangan perempuan HKBP Depok 2. Kiranya kegiatan Parheheon Perempuan yang sudah kami laksanakan tersebut boleh menjadi berkat bagi jemaat-Mu dan puji-pujian bagi kemuliaan nama-Mu. Bapa di surga, berkati jemaat-Mu yang hadir pada saat ini, mulai dari yang paling muda sampai yang paling tua. Berilah kesehatan kepada kami, sehingga boleh kami tetap bersama memuji dan memuliakan Engkau. Bapa di surga, sebentar kami akan mendengar firman yang akan disampaikan oleh Inang Bibelfro Nyonya Manalu Boru Hutapea. Kiranya firman yang akan disampaikan boleh menjadi berkat bagi kami semua. Kami juga berdoa bagi Amang Pendeta Manalu dan keluarga, serta Amang Pendeta Siahaan dan keluarga, agar senantiasa diberi kesehatan dan hikmat dalam setiap pelayanan mereka. Kami juga berdoa bagi Parhalado yang kiranya Tuhan beri kekuatan dan kemampuan dalam melaksanakan tugas-tugas pelayanan untuk kemajuan gereja-Mu ini. Kami berdoa untuk para pengurus yang tergabung dalam seksi-seksi pelayanan, para guru sekolah minggu, tim musik, dan tim media, agar boleh mereka Engkau mampukan untuk dapat bekerja sama dan saling mendukung menghasilkan buah-buah layanan yang membesarkan nama-Mu. Bapa di surga, kami berdoa bagi anak-anak kami yang masih duduk di bangku sekolah maupun di perguruan tinggi. Boleh kiranya Tuhan berikan hikmat agar mereka dapat mengikuti pelajaran dan semakin berpengetahuan serta berprestasi untuk dapat mewujudkan cita-cita mereka. Tuhan, berkati juga anak-anak kami yang sudah bekerja maupun yang belum mendapatkan pekerjaan. Bagi yang belum mendapatkan pekerjaan, boleh kiranya Tuhan beri jalan dan kemudahan agar mereka dapat diterima bekerja di tempat yang sesuai dengan pengetahuan dan keahlian mereka. Bapak Surgawi, kami berdoa bagi jemaat yang saat ini dalam keadaan sakit, baik yang dirawat di rumah maupun di rumah sakit. Tolong sembuhkan sehingga boleh mereka pulih kembali. Engkau berkati obat yang dikonsumsi, begitupun dengan dokter dan para medis. Tuhan berkati mereka sehingga boleh merawat mereka dengan baik. Kami juga berdoa bagi bangsa dan negara kami, agar bangsa ini tetap utuh dalam satu kesatuan dan menjunjung tinggi persatuan dan perdamaian yang didasari sikap saling menghormati sesama anak bangsa. Kami berdoa untuk Presiden Bapak Jokowi, Wakil Presiden, para pejabat tinggi negara, para pemimpin daerah, khususnya Pemda Depok, beserta jajarannya dari yang tertinggi sampai yang terendah. Berikan mereka kesehatan dan kekuatan agar dapat menjalani tugas dan tanggung jawabnya dengan baik. Perlengkapi mereka dengan hikmat, sifat bijaksana, kejujuran dan adil, serta sikap yang takut akan Engkau. Oh Tuhan Yesus, yang kami juga berdoa bagi negara-negara yang berselisih, paham, dan bahkan tengah dalam berpengaruh khusus antara Rusia dan Ukraina. Kami mohon Tuhan,
turut campur tangan dalam menyelesaikan konflik di antara mereka, sehingga boleh mereka segera berdamai. Kami berdoa kiranya Tuhan juga memberi pertolongan bagi para korban peperangan agar dapat ditangani dengan baik. Bapa kami yang di surga, terima kasih atas anugerah keselamatan di dalam anak-Mu Yesus Kristus. Terima kasih atas kebangkitan-Mu yang menegaskan kuasa-Mu atas maut. Biarlah itu terus menguatkan kami di dalam setiap pelayanan kami agar semakin banyak orang diselamatkan. Ampuni kami karena sering kurang sungguh-sungguh dalam melayani dan mengekspresikan kasih-Mu. Terima kasih Bapa, doa kami yang jauh dari sempurna ini, kiranya Tuhan boleh sempurnakan sehingga kami boleh menjadi anak-Mu yang baik. Terpujilah nama-Mu Bapa. Amin. Marede hita huhut papungu pelean. Hallelujah.
Tapasada marohata maratang yang mahita. Yesus lehon hatorangan hapistaran mangatusi hatami. Ganupari maajari hami nadi haotoni dope asalam porsea hami hosabingdo hanguluan nami lam lumelim lam pasol hot turohamma rohanami hobar tuhatamma pangalaho nami. Ima Tuhan haroro nami di bagasan minggu sadarion ninaro hami mangalihot tiki gugo nami juguk di tonga-tonga ni jorom marlas ni roha naing manangi-nangi sian baritam naulii atong ajari mahami radido hami noaing tumangi hokko. Amin. Tabuka mahatani debata di parsaurata di bagasan tikion ima sian natar surat di Lukas di bidu 24 ayat sada sahat rodi ayat 12. Haheheon ni Kristus. Alai dari perjolo dung ari sabat. Romana sida macai sogot tu tanomani matat nahucus na pinature na sida. Alai nunga digulang batui sian tanomani didapot na sida. Jala dung bongot dang jupang nasida bake ni Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohana sida marnidasa gabe jongjong madilabung nasida dua halak barabit namar linang-linang. Alai mabiar marohana sida jala uduk nasida manaili gabe ninna halak odeng matu nasida. Buasa luluan muna na mangolu diinganan ya kanamate. Dang disonibana, nunga dipahehe ibana. Ingot hamuma na hinatahon na itu hamu uju di Galilea idope ibana. Ay di dokdo, ikon pasahato nanak ni jolma itu tangan ni halak perdosa. Jadi di parsilak konoton. Jala mulak mangulu maibana diari patuluhon. Jala diingot nasida mahatanai gabe mulak manasida siat tanomani dibaritahon masa sudena itu na 10 sadai dohot tudongan na saluhutna. Si Maria Magdalena mai dukon ni si Johanna dohot si Maria ni si Jakobus. Nang akana asing namadongani nasida pabua hocca tu akka apostel. Hira turi-turi ya doa kahatai di rohana sida jaladang dihaporsiai. Alai hehe masih Petrus marlojong tu tanomani dipauduk madirina. Pulik madi ida peak akka saput-saput nai. Dungi muli maibana huhut longang dorohana marningot namasa disi. Ido sahat ni hata ni debata di pestata sadarion di parheheon niaka paropuan di haheheon ni Kristus nata halacon apala sugut di bagasatikion jalanunga tarayahon nang nasugut marhite buha ijuk torop sopiga dohita nama dohoti las roha marnidasa. Barita haheheon ni Tuhan Yesus di naopat evangelium Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Bahkan sian sada Korin 15 ganup tahun saya tabege marsaringar pabuahon hina balga ni huaso ni debata marhite haheheon ni Kristusi. Allah memang cerita, berita, historis, fakta, nyata doi. Jala ima nata halason saat rodi bagasan tikion. Bahkan alani sering nata bege taringot tu kesaksian panidangion haheheon ni Kristusi nunga hafal hita. Bohado kronologisna, bohado prosesna,
ditiki nama kata hatai paropuan na tului di naneng borhat nasida tu tanomani boy doi taida marhite edeta nomor 10 ayat 2 didok disi ia aka paropuan laudo tu tanomani dang disibe Tuhan Yesus nunga hehe siani dakkolani diberitahu dope secara ringkas di evangelium na opati paboa dengan fakta kejadian yang sebenarnya. Dina marsak rohana sida madok isi mamangguling batui. Dan ternyata setelah mereka sampai di sana, batu telah terguling. Nunga peak dibering nasida sape-sape. Kain kapan pembungkus yang mengelilit. Na mengelilit bakken itu Tuhani. Jala diceritai sudedo rata-rata menyaksikan madokoni dungi jut marohana sida. Dungi dipakulingi ma nasida di jut ni rohai marhite haroro ni suru-suruan na manegor nasida madok unang tangis soinang unang mabiar hoinang unang lului Tuhan na mangului dengan ni akka na mate dot udut na dope nalas sekaligus sada parsuruon tuaka na porsea. Didok do disi lau mahamu. Beritahu kamu mah. Nang di bagasa turpuhon didok diberitahon mai. Tuaka sisianna. Alai digora disonakin sisianna. 10 sada halak nai. Nunga modding anggo si Judas Iskariot. Dang dohot bei gabi parbarita nauli. Imana tabereng secara kronologis. Songo dia fakta sejarah taringok tu haheheon ni Kristusi. Nakin di selaik nunga tabereng jala di Papua ketua paropuan hari ini adalah selain daripada kita bersuka cita karena Paskah alani haheheon itu hatai dohot do tetap paropuan membuat suatu aksi bohama asa hehe ke paropuan laus taguari matutu di bagasatikion pesta parulupulupon parheheon nya ke paropuan. Nunga dirangkai nakin disi, adong do nama bain ikan tobur, adong do menyulam aplikasi, bahkan adong cece adadakan, bahkan pesenso, mace uli-uli kau boru batak, di saminggu nasalpui, na patuduhon pesenso ganup sektor. Ima patuduhon semangatnya keparopuan Kristen termasuk HKBP Depok 2, bohado asa hehe. Dakkolan hehe secara paropuan, alai dohot masudi nang di tonga-tonga ni ganup keluarga rumah tangga. Alani ihu sapa majolohamu ala pesta do hape sadarion. Hudok kemma di tonga-tonga ta anon molo hudok horas madihamu saluhutna alusihamu majolohau madokon horas sehat doau. Taingot majolo bahasa idangi namar pesta do hita. Horas dihamu saluhutna horas sehat doau. Iko ketidak kunut tadotong na sehat do hita. Anggo aladang sehat hita di bagasatikion kita akan terkurung di rumah songon akatik-tik nasal poi alani Covid, alani Omikron. Ala sehat hita berarti semangat majolo hita numbangalusi bahwasanya kita sehat. Dungin apa dua hon tadok nakin harita sadarion adalah hari Paskah. Berarti dohonokku sapaokku mahamu madok. Selamat Paskah madihamu nikokon no tuhamuna alani alusi hamu mau madok bahwasanya Yesusku luar biasa ikut tahati dakon do bahwasanya Yesus kita itu adalah Yesus yang sangat luar biasa di agama asing tidak ada Yesus atau Tuhan mereka yang bangkit dari kematian hola Tuhan Yesusnya hala Kristen do nasongoni alani kodohonota melota dokonan non rupani selamat Paskah Bitor alusihamu mamadokon Yesusku luar biasa. Ale yang godang luar biasa Yesus munai nengek pendok ngalusihamu. Napatuluhon molo hudokon ai paskai adalah haheheon. Dungi hudokon ma nunga hehe Tuhani. Jala omma neko gabi panidangyo dihita. Hapor seaokku pe mangoludo. Hapor seaokku pe mangoludo. Ikonido gabi kesaksian. Lumo bidak kaparupuan asa terda namar pesta, asa terda namar Paskah di bagasatikion. Alaihu sapa majolo hita manang nadi ingot do hataki. Horas madita saluhutna.
horas sehat doawi dua lus na to. Iko do horas dai. Horas marihita sa luhut na. Iko sehat dotong. Dan harapan juga ke depan harus sehat. Unang adong na teluk-teluk. Tangi itu harapan. Dungin na paduahon. Selamat Paskah marihita sudi. Haroa dang songna so semangat dosa bola habiranghon. Dang luar biasa Yesus nasida. Bohaka na di luar. Selamat Paskah marihita. Ido. Ikon benar-benar dari iman. Yesus itu luar biasa. Dia dapat menggantikan kematian menjadi kehidupan. Amin. Ido tong kolas roha. Yesusku luar biasa. Nunga hehe Tuhani bohahamu. Oma, ima pabua na somangolu haporsiaw. Holak kudokon nunga hehe betuhan yak kainang berarti hurang mangolu do haporsiaw na ima petuduhon. Hape na kinalus tadokon molo nunga hehe tuhani haporsiaw kupe mangolu do. Hulak ko jomu se menyapa kita kan pesta don. Nunga hehe tuhani. Au cugari hudok amen ngabu hita mulak. Alabuha sudah mantap. Sudah satu kesaksian madok haporsiaw kupe mangulu do. Anggo holak haporsiaw nya kainata do na mangula lamar parheheon na sida bahurang sikop doi. Ale ganu pita madokon nunga hehe Tuhani haporsiaw kupe mangulu do. Berarti sudah ada kesaksian si bonot datu jabu. Hola sahatan non molo somar minggu amatta toromay nata madokon. Nunga hehe Tuhan idamang da hidup na laut tu gereja mitordokon inang matu nasida hapor siaw kupe mangulu do. Sude mahita par hapor siaw na mangulu ido nanang dohonota marhite pestata sadarion. Di Lukas 24 ayat sada sahat rodi ayat 12 on menceritakan jala ido topik minggu nunga hehe Tuhani. Kebangkitan Yesus haheheon ni Tuhan Yesus natarayahon saat on harus mampu mengatakan mengubah pribadimu. Mabuan tusada hai baruon. Unang matong setiap tahun mar pesta, mar parheheon, tadok hehe Tuhan, tapi tidak ada yang diubahkan dari hidup kita. Tidak ada yang dibangkitkan dari hidup kita. Kebangkitan Yesus merupakan kebangkitan kita juga. Idonan idokna di sada korin dohot di aka buku na asing. Sia-sia do hapor siaon molo sotohok hihe Kristus. Magopo do hapor siaon. Dang adong lapatan ni perpunguano, dang lapatan ni perjamitaon karena Kristus tidak bangkit. Aina hehe do Kristusi merlapatan ma perpunguat tahun. Alani dengan kebangkitan Yesus mari kita ambil dan kita aplikasikan dalam kehidupan kita setiap hari dan untuk saat ini juga. Dari ketika kita kurang-kurang percaya kepada Tuhan selama ini, hurang pos rohat tadi debata. Alani haheon ni Kristuson ikut dohonota, saya semakin percaya kepada Tuhan. Apapun yang terjadi, banyak persoalan, pergumulan, apapun yang dilakukan, yang diberikan Tuhan kepadaku, ikon hot pos roha, ima pakorhon ni haheheon. Dari yang sering malas, gerakan Paskah harus membangkitkan semangat. Dari yang suka sedih, molo sehoron namar gudopok kita ganupari. Molo holan na say marsa kita paingot-ingot akasidang ngolota. Holan na say madetuk pikirata. Holan na lani gudang ni persoalan. Dang say hola siyan na mata siyan na anakon. Dohot siyan na humalia kita bahkan siyan pribadita. Marsada-sada. Kebangkitan Kristus mengajak kita untuk selalu bersuka cita. Boydo marlas ni roha memulus akan nama say. Ala Tuhan mangalehon gugu di hita ganupari. Membangkitkan semangat kita juga untuk melakukan lebih banyak lagi perbuatan-perbuatan baik. Molo salilingon kebiasaata, hurang baik, hurang bagus. Kebangkitan Yesus mendorong kita juga untuk semakin banyak lagi menabung harta di surgai
marhite perbuatan baik ta, marhite ulaon aka nadinggan. Alani matadok nakit dison haheon ni Kristus, kebangkitan Yesus yang dapat mengubahkan pribadi saya, karakter saya, sifat saya. Asal lam tu ulina, lam tu dengganna. Molo tataringo tinakin haheheon ni Kristusi adalah Paskah. Mulai sian pada Narobi, molo taparohahon, molo tadok atonga hadolapatan ni Paskahi. Taidai di Keluaran 12 ayat 20 tolu, ditiki terbuang bangsa Israel tu Misir, jalapola sampai 10 tulah, bohama asaboy haruar nasida sian perbudakani, neng paluau ni debata nasida, jala didok menurut sejarahi, ini adalah tulah yang terakhir. Nanidok nadisi, sude aka anak buah baju manang anak sulung, terjadi kematian di seluruh atau setiap keluarga. Jadi di tonahod debatama tuaka halak Israel. Didok matuna sida, potong ma biru-biru Paskah. Potong ma biru-biru. Dai somma mudarne tugan tohang ni jabum, manang tutiang ni jabum. Neng lewat maau, bolus sonokku ma parmaraani, mate ma anos sude anak buah baju diganup keluarga. Masa madisi angguk bobar. Ay molo pala sude keluarga ganup rumah tangga mate anak nasiakangan. Dang so angguk bobar na terjadi. Alay dipaingot ton matuhala Israel. Oleh somma ditohang ni jabumi neng lewa maau. Molo di oleh sokoi di baikotu tohang di baju manang tutiang ni jabumi. Bolu sonoku lewat mamara bolu ni siakko dang dohok betu jabum. Masa dututu songoni. Lewat tuhatai. Jadi alani Paskah molo di amang padita na sugot pesak gabe Paskah. Tuhan melewatkan kematian kekal, memberikan kehidupan yang baru buat setiap orang percaya. Imartini Paskah. Laos alani ido tetap hita mangedehon edeta di ede sia pulu tolui. Dinanidok na pesta Paskah haluaon pesta Paskah hatuaonnya kena porsea. Karena setiap orang percaya akan diselamatkan. Lausido tong nasahat marhite haroron itu hatta Tuhan Yesus. Tuhan ini mengalehon anaknya dasa sadai jadi korban sebagai anak domba Allah. Marhite parsilangonna tarsilang di Golgata mate alai di pahehe asa gadup na porsia beroreh kehidupan yang kekal. Manangisi na porsia di Jesusi di haheheon ni Jesusi di bolusot debata hamatean na saliling-liling nai dangbe tu hamatean saliling-liling na kana porsia alai diberikan kehidupan yang kekal. Molohehe Yesus mampu mengalahkan kematian. Songoni donang akan naporsiai pasahatonna tuhaluaon nama noktong sisa liling nililingna. Alani i huulahi majolomat dokon. Selamat Paskah madihita. Dua mini dopekan inang. Ahama mabaini. Lupa. Jadi aladak tahangoluhon. Selamat Paskah madihitak kainang akamang. Yesusku luar biasa. Atik naso luar biasa do Yesus ta. Atong selamat Paskah. Aupe Yesusku luar biasa do. Saya bangga punya Yesus seperti Yesusku. Saya bangga ketika saya dalam duka dia menghibur. Ketika saya capek dia beri aku kekuatan. Ketika hati lesah lesu dipergugui doau. Makanya saya berani katakan Yesusku luar biasa. Ikonido dohonot taganupari di nguluta. Borat peditau koinang godang paru kilomnu katakan Yesusku setiap saat luar biasa. Laos ido pengharapata asalam didongani hita. Alani tolu hal mananeng berengot tasya turpuhon. Na para jolo hahen ni Yesus mendorong hita sudi asa tetap berani
Bahasa buat tota sada judul songoni. Haheheon ni Yesus mendorong sudehita asa gabe halak nabarani. Bere kita do paropuan na tului. Buha-buhai juk dopena, gulap dope. Hape tiki baru hona bunuh Tuhan na, dipersilakon. Dirajumi halak Yesus nai nahina holongan nai perjahat na sumalin. Itu bandai persilakon. Bahkan adong gue pejaga di si. Tapi perempuan tiga ini dengan kasihnya, holongna, si Maria Magdalena, dialah seorang perempuan yang telah disembuhkan oleh Tuhan di harwarhon sanibana godang atau dinahudar di pamalung. Muhammad itu rohan na tu ali-alenai, tu nahina holongan nai, mati Tuhan na, cintanya itu mati. Ujungnya adong maniatna, mabenauli membalas kebaikannya itu. Nang pe sebenarnya sada sisi disalaho dok ka perempuan na tului, ayo banalao penasida ala ni tradisi do sebenarnya. Ala memang tradisi Yahudi ikut dimiahi do bakke. Lao nasida. Alan imulo tadok nakin Paskah ini mendorong kita untuk semakin berani. Naneng buatot tamarhite pangatusioni bohado unang songon hata barani ala mabir tu begu mabir tu parhuaso dan tu si tujuannya. Tapi apa? Semakin berani melakukan yang baik. Kalau selama ini kita takut untuk melakukan yang baik, menegur yang salah, takut untuk mengungkapkan sesuatu perbuatan baik, hari ini melalui kebangkitan Yesus, jangan takut, berani. Itu naneng dohononna. Godang dohita, alok masih, lok may pababek kalaki, nang penya maralo do turhakuin na, merungutung ijabu. Padahal dia tahu, salah itu loh, udah ku tahu itu salah, inna. Barani di mana madok sungun itong, alidang dihatahon. Paropon na tolon nakin marsulu-sulu, nasida bohama, bahkan di dok iboto nasida dok besar batu yang menutup kubur Yesus. Isema manggulangi dihita, nagali dohita, paropuan dohita. Ay sudah ajak aka bawa manang sisian nasi lau manggulingi, tapi mereka berani. Naneng dohonon na di tongat-tongatam, hadapilah semua persoalan apapun itu, berani dengan kekuatan Yesus, dengan kekuatan Tuhan. Molo mabir hita mengadupi nguluon, lau selam rodo hagalioni. Tabereng marupani, sobat tu si gelekon. So ina mamarsakku di bain, arsakku songono nina. Ipa detuk lemah detuk dui. Ali ketika kita berani mengatakan saya mampu menghadapinya, ikon adopaku dui, bolusokku dui. Allah dipergogoi Tuhan itu setiap orang yang berseru kepadanya. Ima perjulu naneng berengot tasian haheheon di Kristuson. Jadi kita terdorong siapapun kita, beranilah melakukan perbuatan baik ke depannya. Molo nasalelengok kurang berani, marhite haheheon di Kristus, tajalo magugus ya dewata sabarani hita mangulahon aka ulaw na dinggani. Napa dua hon berengot ta sian parheheon masian haheheon ni Tuhan Yesus di bagasatikion naing paingoton di tonga-tongata asa ingot di tona ni debata. Ingot di hata ni debata, ingot di poda ni debata. Tu akan poso ingot di poda ni akan torasna. Selain hata ni debata. Alana memang molo songon natadok nakigari 2 menit dohudok ko selama pasca itorlupa susah hidup kaperlupau. Jala berakibat fatal. Ay sebenarnya ditiki di Galilea paropon na tuluon nga saya dibege Yesus marjamita. Saya dipatorang gutu na sida. Namate mauda, siksaon na doaw, persilakonon na doaw. Alay ngot tamu hehe doaw diari patuluhon. Tapi Maria Magdalena, Maria ibu Johannes, Johanna manang Salome lupa. Tidak diingat itu. HP mau sudah dipudai, diajar hodo tunasida, tapi mereka melupakan firman Tuhan, melupakan apa kata Yesus. Gari hita hola 2 menit boy lupa, apalagi mana sida lani ngabot cahir rohana sida. Bodo tarasahon akibat nina lupai aha dialami nasida. Didok di ayat 4 gabe jut marohana sida. Dia kapelupa jut do rohani. Mace jut rohana. Dungi di ayat 5 didok kodak kola jut. Mabiyar nasida.
Ay gabi ho na tagor manasida marhite suru-suruani. Ay buasa luluam muna inang. Na mangulu di nganan ni namati dang di soni bananung nga hehe. Seolah-olah suruh-suruani juga mengingatkan dia. Kenapa Anda lupa tentang firman Tuhan? Itu koko sahabatmu Tuhan nih. Itu koko kekasihmu. Itu koko ali-alemi. Tapi sedikit aja perkataannya nggak ada kau ingat. Boy do songoni. Ganut tokir romer minggu ale lupa. No biar roha. Ya ada dong songoni. Lau tu kamar. Lau tu jolo. Lau tu dapur. Ayah haruna nek kubuatin na. Ya ada kamu songoni nang. Modar mad diri mana ijebuna. Bolak balik. Aledang dingok mana ngasih buaton na. Na oke bak dope. Ido amat tay ma terperhobi mangalangar sik amat tay. Lopa juar si day nang ulu. Lau may natay tuonan. Hola di bereng mana dong at jauh itu hor. Di bereng mana di san adong menjual songon na unik pahupukuin na itu hor. Edo diingot do manuri kemason itu ormay kemas. Ale-ale ni godang nga di berengi mana kan nasing-nasing sahak may manajabang go cabe di tuhor do. Itu hor do cabe na. Lao di mana menur cabe. Ay song ni do inata mo luarga di so cabe la tusan. Hape nakit di son lengkak do dalima do dia dang itu hor sahak may jabu. Neng di loppa ma arsihon nakin. May do imana. Juk ni rohaki. Ay lupa do hape abad daliman. Lupa do hape do hot riasna. Lupa do hape do hot bawanga. Gabi Roma amatay madokon. Alang ma inna. Maksudna alang madang arsik diawi. Ayang ko arsik na hubote ko narong gadaliman na inna. Marsak inatay. Ima akibat nina sering lupa. Alani di do akan napistar. Apalagi tu akalansia. Ikonadong do latihan. Jadikan hidupmu berkualitas. Jadikan hidupmu berkreatif. Setiap hari melakukan nabi suk madokon ikonadong go benon latihan setiap hari. Melakukan porsia hita dison latihan untuk membaca firman Tuhan, mengulang-ulang itu setiap hari. Pikiran kita pasti tidak pikun. Alai molodang diasah, tua biau. Dokter jauh bina, hape bodoh pebelga. Ngamatua biau, dang tarulahonawe, ujung ngalam pikun. Jadi didokon biar otak kita ini cerdas, pikiran kita ini cemerlang, biar hati kita itu setiap hari diperbaharui. Banyak melakukan kegiatan dan aktif setiap hari. Unang ala tadok matua au, huingot edeni lansia tetap berguna. Ipa jojor do nang pe uban, nang pe teluk, nang pe rabon si malolong. Tapi lansia tetap berguna karena apa? Ikut diulah dotong sudei. So tetap oke. Unang saya didok, lansia berguna tapi tidak digunakan. Barhite haheon Tuhan Yesus diangkat, disosoi. Asa unang murahi ta lupa di hata ni debata. Ulang-ulang dijabutta martangiang majahai sian hata ni debata. Na humeba na perlu paon. He ada dong na tua-tua songoni. Lau tu kamar disigati sude, tugi jangi TV dibukai, tugi jangi lamar ini buku dibukai. Lau tu bariba sude lo jai mana. Dakola songoni ibada-badai gelenga. Ai horo nakimba buat sanon, isodo hubain, tu dia di baik koin na, ayah harwa opung. Homa, kacamataku. HP di dia. Ima molo lupa alani asa unang pelupa hita ganupari napatuluhon hahayon ni Kristusi mendorong hita semakin beriman odonan yang dohonon natu hita bohado iman ha porsiaw ni halak Kristen unang dangol sisilon unang mate so mate unang didok rupani di tonga-tonga ningoluna tole ma asal mamangolu batua yang bohol mangolu do. Kehidupan yang berkualitas donan yang dohonon na. Godang akan na mangolu, basudia akan ya mangolu deh. Kan sinuk kemarupani sahala ina, bohado nang anak komi. Toy manyan asal mangolu ina. Ang gohlam mangolu do tu ahai. Isuk kumuse ay meda esong nalam heba do hubereng amat tajabu munay so nalam posopang dung peciuni ina.
Ai anggo dijawab sebenarnya songono doina. Aleo cugari di doki bana songona tadok nakin semakin beriman, semakin bersyukur, dia akan katakan, bohado geleng minang, puji Tuhan, makin luar biasa. Bohado amat songona lam gatek ibadah sahat mak. Ido rohonon on ngapala dipuji songona lam gatek doa mangidung lepeciu nina. Tuan saya terus dolan na songono nina. Adiga do berkualitas imani hapor siauni semangati pasator. Jadi masalah hal kecil juga. Bukan karena kita disuruh untuk melakukan hal besar. Kita coba dari hal kecil. Molo didok nakit dison iman mereka semakin tumbuh. Iman hapor siaun nasida lambarani. Iman mereka semakin berkobar. Iman nari pindatari dahon ni akaparopuan nakin. Nang pesong natadok nakin di bagasan bukti nabi nereng nasida. Adong do saputi tinggal. Dungi tarjou nasida di jauh nasida asa gabe saksi Kristus ay gabe ditonai mana sida dang disobei bana nunga mate mana alai lau mahamu beritahu kamu mapa bonong hehe Kristusi songonido nak kita di bagasatikion Tuhan Yesus tuhata na hehe sadarion manuarahon tuhita beranilah bukan hanya berani punya iman yang kuat yang kokoh yang betul-betul iman kita itu nyala ganupare. Jadi sehingga kata-kata itu perbuatan kita sekecil apapun menjawab setiap balasan daripada pertanyaan manangahape di suku jolma taringot tu hapor siautai tetap positif jawabannya dang badele-dele dang badetuk-detuk. Jadi mulai yonikon dohonon ni aka amang inang sudehita molota sukun buado kabari dada kinang amang puji Tuhan sehat dobah lam jagodo Waduh pahu putih, iko baeno dotong kesaksian. Jianggo sahat rodi na say dilihat Tuhan doa ke rezeki ala hurang bagak song rezeki ni halakan. Saya becut kita madok na hurang rezeki ni anak kotai. Ale tetap mendorong kita semakin beriman. Lausido na niarahon na di bagasatikion di tonga-tongata bohama asa gabe saksi ni Kristus kita. Sekecil apapun perbuatan baik kesaksian baik taringot tu pamarita honon di hata ni debata taringot tu puji-pujian ni rohata tu debata taringot tu aka ede na boy tau kapon sebenarnya dang alanya maloni opung dede marede berkesaksian asa seringkas di lansia dinahan na do di parari Kamis tapi itulah dorongan dari hati iko doh dotor sumarede nanggo apalai sebenarnya elpus donya sorakuin na do ale-alnya ha Ido naneng dohonota. Sekecil apapun itulah yang dapat mengubah hidup kita. Na met na balga na boy tabain gabe kesaksian di bagasan nguluta. Ido iman na berkualitas. Alani imulak mahita sian bagas joroon. Dohot mahita gabe perberita nauli. Menyaksikan kebaikan Tuhan. Dakola di halak nasing di kehidupanku, di hidup ta. Sehingga kita dari sini molo marsak perohamna salelengon inang iko dohonom mudo berjudo Tuhani di leo dia hai pason di leo gogone baru jadi selalu bersyukur dalam hidup ini atong martangi yang mahita mauliate madiho Tuhan hubege hamido marsaringar berita menauli di bagasatikion di pengotodo hami Tuhan songon arti ni hahehionmu di tonga-tonga ni ngulu nami mamakulingi ganup hami asa lambarani hami di tonga-tonga ni ngulu nami asa unang lupa hami di hatam asa lam siti dangim hami di tonga-tonga ni portibion ajar hotu hami jala pergugoy hami mangulahoni asa las roha nami di namar paheheon aka paropua di son gabi patubu semangat nai baru di nasida di hami di keluarga nang dia kaya nakon nami pasu-pasu mahuriamon, pasu-pasu akanakon nami na pinalumehon mi, bahkan nakapahopu nami, keluarga nami marsada-sada, ekonomi nami, manangahape Tuhan narudut nahubulus sami porseado hami, naung diubahodoi gabe hanguluan, haheheon semangat na baru di hami saluhut na, atong pasu-pasu ma, saringar ni suaram sadarion mamakulingi ganup rohanami. Ali Tuhan dang lupa kami pasatod mau lihatin ni rohanami dia kana marulang tahun sadarion dohot sa minggu nang
hubulus Samion. Pasu-pasu nasida leon gajang niumur hahi pason ia ka pangkat akka parkarejuan dohot akka silas niroha. Songone akka nama mulus nama kilalahon di pasu-pasu marhite ulang tahun ke pernikahan nasida. Tong pasu-pasu nasida di rumah tangga na petuhan asa tong marlas niroha. Tuhan Yesus subuh kami tong mace gudang mungkin nakarua senami na marsak rohana na madetuk pikiranna ali lumubi siania ka na marsahit na tongona kadong di rumah sakit nang di bagas nabi dang lupa kami mabuat tuho termasuk nyonya si majutak boru si hotang di rumah sakit mitra keluarga sian sektor 2 sian jalan Kediri na tongon marsahit jantung tong hubuak kami nasida tuho Tuhan. Pasu-pasum na godangnya pehon tu si majujungna asa hipas pamatangna asa sehat ibana asa semangat ibana Tuhan atik pe mamulus parsahitoni kupasahat tami matuho saluhut tangyang nami dinamulak kami siap bagas joromon todimna badia mengiri-kiri kami mangaleon gugu dohot pataroh kami tu bagas nami di bagasan Yesus tangihon ma tangyang nami amin. Maredehita laus tapapungu muse piliatta. Haleluya,
Patutup ma par minggu ota martangi yang mahita tatangya kun ma peliata. Ali di bata ama nami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hucus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa ho parahasya kami pilihan non. Pati bolon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata ama nami jala para siroha. Mauliati maroha nami jala pujion nami maho. Ala naung ditubuh ko hami padua halihon sian godang ni asi ni roham. Tupakirimon nama ngolu marhite-hite. Haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nunga gabe sipa lua jala sipa ngolu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami si ihutonon nami. Namarlas ni roha dohami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis talu hamatean talu Banua Toru. Dang mabiar behami midah hamatean dohot soropna. Ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagugui. Ibana do manugihon hami sian hamatean tu haheon sugut. Alani ubain hupangi dohami saya si maroham. Patugu mahaporsiaon nami maniop barita naulii. Unang ganggu roha nami dinahubulu sami hamateani. Say sungguli maroha nami, dohot rohani dongan nami, asarap hehe hami sian parrohaon na buruk, asa tarulahok kami parangin na baru, say pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli, na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami, asalam tarsunggul akan na pidem marroha, jala hehe sian dosa nabi, say papos maroha nami makaporsiay, nong mardame jala mardomu hami tuho, ala ni perdengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalum marohan nami. To pamarohan na iyas dohot to dinamarsi hohot di bagasak kami. Asa tarhajong joko kami naung pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangulu di hami. Asa tarapel rohan nami marnihot akadongan nami naung jumolo ni alapmi. Jala sa tarapel rohan nami manaon si taonod di hasyanganon. Saya puli maaka na matean, na dangol, na pugos, na somarama, somarina, akan na mabalu, akan na malungun tu Banua Gijang. Marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyaman nami na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasad dame tajalo mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de mata mahita. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuhita. Jala di pasaor rohon madamena tutod ditabe. Amen.
Horas Madihita.